Horas majaha bukuna badia Bibel sian 5 Musa biddu pasa pulutoluhon. Tung surah hehe di tonga-tonga muna sada panurirang manang halak si parnipi, pola di leho tuho sada tada manang halongangan. Rodo huhut atong tada dohot halongangan, naong pinabuanaihia tuho ninnado. Beta hita mangihut-hut tu de batasi leban, aka naso tinadamunai nasay laon jala marsobba hita tusi. Dang jadi tangihonommu hata-hata ni panurirang si songoni, manang hala si parnipi si songoni, aina mangujuni hamudo Jahoba de batamunai. Naeng boto onna manang natutu hamu makaholongi Jahoba de batamunai, sian nasa rohamuna dohot sian nasa ate-ate muna. Ikon Jahoba de batamunai tama ihutonom muna, jala marhabiara tu ibana, huhut mangaradoti akatonana jala tumangihon suarana, huhut marpangawoloion dohot marparsigatungan tu ibana. Alai anggo panurirang manang halak si parnipi si songoni, ikon maruta kosa do ala mangela ibana marbalik siya Jahoba de batamunai, naong manugihon hamuru war siya tano Mesir, jala naong manubus ho siyan bagas perhatubanan, ala naing pasibilon na ho siyan dalan naong tinonahon ni Jahoba de batam tuho. Ikon dalanomu, ikon songoni paholangomu hajahatoni siyan tonga-tongamu. Tungsura anggim sadiri dongammu saina manang anakmu, manang burum, manang jolmam, tuel laemmu, manang ale-alem hasudungan ni roham, mangelaho marsibuni maddo songonon. Beta hita mengului di batasi leban aka naso tinadam, manang naso tinadani aka opumpe. Siya nakadebata ni bangso, aka na humaliang hamu, aka na jonok tuho, manang naholang siyan ho. Siyan ujung ni tano nasada sahat rodi ujung ni tano nasada nari. Dang jadi uluamu pangiduan nai, jala dang jadi tangihonommu ibana. Dang jadi moralang-alang roham mida ibana, jala dang jadi asyamu manang tabuni honommu ibana. Ikon bunuommu ibana, tangamu sadiri taheta ma perjulo mangonai laho mabunu ibana, ipe asa tangan ni sadok bangsoi. Ikon mate ibana dangguran ni hala doho batu, ala diujuni rohana mangelaho marbalik sian Jahoba de batam, na manugihon ho ruar siya tano Mesir, sian bagas perhatubanan. Ikon sadok Israel ubegesa asalaus mabir na sida, jala unang bedi dati mabahin hajahaton si songoni di tonga-tongamu. Tung sura di begeho barita ni sada huta sian huta akan na nilehon ni Jahoba de batam diho, baheninganammu dido halak, nung aruar deba bawa aka halak parroha belial sian tonga-tongamu, jalanunga pola diela merbalik halak, isi ni huta nasidai ninnado, beta hita asa ita sobba de bata sileban, aka naso tinadamunai nasay laon. Ikon suku-sukunommu jala risihammu, jala takas sulikitammu pangalahona, hape idama hasitonga do hatai, jala adar do masa bias-biasi di tonga-tongamuna. Ikon hamudo magbunuh isi ni huta si songoni, marhite sian baba ni podang. Ikon haroponommu
Ia hutai rap dohot sudi isina doho pinahan na marhite siyan baba ni podang. Tole sadok ugasan tabat-tabanan ikon papungommu doi tutonga-tonga ni onan laos tutungommu mahutai ro di sadok tabat-tabanna di bagasan api bahen pelean si tutungon tu Jahoba bebatamu asa gabe tibunan batu ro di saliling lelengna dang jadi be paulion hutai na sotu pa adong agia aha loho tutangamu sian nahona ho aromi asa anggiat marpangulahi rohani Jahoba sian parpiar-piar ni rimas na jala dileho tuho asini roha jala marpangulahi rohana midaho jala dipatorop ho songna niwari honna tu aka opum tung sura ditangihon ho suarani Jahoba de batam laho mangaradoti sa luhut tonana akan nahutonahon itu ho sadarion laho mangulahon na tigor di rohani Jahoba de batam botima mauliate.